Ih hnoi benx วันที่ 8, yie daaih naaiv saaux nziaauc. Naaiv benx maaih ga'naaiv longc nyei, ga'naaiv maaic ndie, lunh lui-houx lo haaix maaic, nyungc-nyungc aqv, haaix nyungc yaac maaih aqv. Ga'sie haaix nyungc yaac maaih nzoih aqv. Suangh dorn yaac maaih, jorqv haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Haaix nyungc pa'li pa'laaix ga'litv gorqv jorqv jaeqv maaih nzengc. Mangc gaax njaeh, mangc gaax naaiv. Njaeh jorng nyaqc nyaqv nyei nzueic gorngv mangc gaax. Haaix nyungc yaac maaih nzoih aqv. Ga'naaiv yaac maaih nzoih nzengc aqv. Ndongc naaiv camv nor, ndongc naaiv nor, mv maaih loh, naaiv ga'sie. Dongh ninh mbuo heuc maaih longc lunh nyei ga'naaiv, longc suix lo haaix, longc ndie dimc dieh lo haaix, haaix nyungc yaac maaih aqv naaiv. Ga'naaiv longc maaic daaih zoux haaix nyungc yaac duqv nzengc, haaix nyungc yaac maaih aqv. Haaix nyungc yaac maaih nzengc aqv. Naaiv maaiz suix lo haaix wuov, congx-congx nyei suix lo haaix, haaix nyungc yaac maaih loh, maaih nzoih loh, camv dingc loh naaiv. Mv zeiz heh loh. Ninh mbuo on sale ga'naaiv nyei daaih naaiv. Deix ga'naaiv ninh mbuo on sale aqv. Njiec 50%, 30%, 40%, haaix nyungc yaac maaih suangx ni, suangx nqomz haaix nyungc maaih, suix ndaatv ga'naaiv lo haaix ni. O, gu'sorqv hlaang yaac maaih ni. Nyungc maaih nzoih nzomc dauh, nyungc maaih. Gengh camv dingc loh, nyungc maaih. Mangc gaax fu'nyuomv hlo gorx, mangc gaax. Deix naaiv dimc dieh nyei ndie naaiv nzueic gau naaiv deix 40% off naaiv deix mbuo norm jieqv, norm siqv nzueic gau lorqc mangc. Cuotv daaih faatv ong, mangc gaax nzueic gau lorqc. Nyungc maaih naaiv dongh ninh mbuo heuc miev naaiv. Nyungc naaiv benx miev, hnangv miev nor mv baac yaang, meih maaiz daaih dimc ndau gaengh ndaangc lo haaix, dimc jienv ndau ga'nyiec ka'ndau maengx, dimc jienv nzueic nyei hnangv miev nor mv baac mv zeiz miev. Yaac kaav lorqc. Ga'naaiv maaiz ndie lunh ga'naaiv lo haaix naaiv ga'sie camv dingc loh, haaix nyungc yaac se sic loh, zaih jiex muangx zoux gong nyei naaiv janx. Mangc gaax, nzomc dauh dorn faix nyei, mau nyei. Gaax, haaix nyungc yaac maaih aqv, gengh se. O, zeiz sic mangc gaax. Nyungc maaih taux ndiev nzengc, ndiev go gau naaiv maaih ndiev. Naaiv yie dorh jienv guaax sieqv, guaax fun sieqv daaih caux jienv daaih nziaauc daaih mangc. Maaih suix lo haaix lorqc, maaih ga'naaiv, naaiv normh hiun lo haaix ni. Jueiv ga'naaiv nyei normh hiun lo haaix. Naaiv Yesu caux ninh nyei 12 dauh sai-gorx, ninh zuqc maaic wuov muonz wuov, ninh zorqv njuov daaih zoux nyanc laengz zingh Tin-Hungh, dongh ninh liepc wuov douh hnaangx wuov norm fangx dongh naaiv. Mangc gaax haaix guaix nduei nzoih nyungc ga'naaiv biouv lo haaix yiem wuov, liuz jienv wuov Saadaan Ziec nyei ndiangx wuov. Ninh mbuo heuc Saadaan Ziec nor, mv baac dongh Yesu cuotv seix zipv nyei ndiangx ndiev nzoih wuov deix biouv dongh naaiv. Mangc mv nangc zien. Njang daaih. Leiz-guaan mangc gaax, ziex nyungc sic, maaih ziex nyungc sic nzoih nzengc naaiv siqv. Siqv baac maaih i nyungc siqv gox, siqv lunx, siqv yaangh, ben nyungc maaih nzoih nzengc. Deix ndiangx, deix ga'naaiv ninh mbuo zoux daaih kuangx gaengh wuov, dongh Yesu cuotv seix zipv wuov ninh mbuo kuangx nzoih gaengh wuov, dongh deix ga'naaiv. 50% off deix, dongh wuov ga'zaan mbuo dimc ndau ting wuov deix ga'zaan. Deix dimc gaengh ndaangc nyei ga'zaan. Suangx lo haic, deix naaiv jingx lo haic, jingx laangc ndau, jingx mbuo ndau jingx biauv gen fai haaix ndau. Deix dang dongh mbuo don jienv biauv coux hlen naaiv nyungc dang wuov. Deix naaiv jingx camv gorn deix naaiv dapv wuov fangx nyungc jingx. Camv jiex wuov gengh se mv zeiz hueix lo naaiv. Nyungc yaac maaih nzoih nzengc aqv, camv dingc aqv. Dauh qiemx zuqc nyungc nor gunv daaih naaiv lorz oc. Naaiv wuov ninh mbuo naeqv jienv baaix maengx wuov. 50% off. Naaic 50% ninh mbuo njiec 10 ndorn naaiv njiec daaih 5 ndorn hnangv nor. 50 ndorn njiec daaih 25 ndorn njiec buonc jaax-zinh. Ninh naeqv jienv sai, naeqv jienv baaix hnangv nor gorngv. Naaiv ndaan kapv lo haaix zaangh ga'naaiv. Mangc gaax. Nyungc yaac maaih deix dimc ndau dieh, donx saeng lo haaix. Deix nzaangc. Deix maaih hietv sou lo haaix ga'naaiv. Fangx lo haaix. Yie mbuo daaih mangc dangh sau dangh hnangv yie mbuo cuotv. Yie mangc gaax ninh mbuo fangx, waac fangx daaih nzueic gau naaiv fangx waac daaih. Deix naaiv waac daaih fangx. Baac maaic 50% off lorqc naaiv. O, norm cih ndorqc nzueic gau, zinh ndaangc yie maaih norm hnangv nor lorqc naaiv. Yamaha yie zinh ndaangc maaih norm hnangv nor. Ih zanc baac maaih norm hnangv nor, yiem jienv mv gaengh zieqc zorc mv gaengh ziangx. Maaih norm hnangv nor. Mangc gaax daaih jiepv zorng jienv nzueic gau. Mangc gaax daaih lienh lienh zorng daaih nzueic gau. Yie muangx maaih nzoih ga'naaiv dapv jienv mangc gaax. Deix fangx nzueic gau, mangc gaax, waac fangx daaih waac zuqc nzueic dingc aqv. O, ga'sie nyei nzueic gau, mangc gaax ngongh nqorngv, gaax ngongh jorng. Naaiv deic-bung maaih nyungc ngongh nyei. Hnangv nor naaiv Janx-Ba'miuh daaih da'faanh haaix dauh daic nor, ninh mbuo maaiz nyungc ngongh daaih daic, daic daaih bun ninh daaih fai ninh ong dorh mingh nor, ninh mbuo gorngv. Baac mbuo mienh mv longc lorqc. Janx hnangv. Nzueic gau lorqc, naaiv gengh ga'naaiv camv dingc aqv. Deix mbuo mangc maiv buatc aqv. Yie mbuo cuotv lorqc, yie mbuo mangc dangh liuz yie mbuo cuotv aqv. Naaiv taux wuov ih zanc naaiv 10 hlaax 31 hnoi ninh mbuo maaih deix ga'naaiv, maaih deix ga'naaiv yiem naaiv zoux, ninh mbuo heuc Halloween, zoux benx janx-daic nyei ga'naaiv la'haaix hnangv nor. Bun fu'jueiv mangc la'haaix hnangv nor. Mangc gaax ndiangx norm yangh nzengc, zoux daaih nzueic gau. Naaiv norm nyiemz biangh cuotv nzengc daaih nzueic gau. Seix nzormc la'haaix. Longc duqv ninh mbuo zoux fu'nyomv benx seix nzormc la'haaix. Nyungc yaac maaih nzueic gau lorqc. Norm ตลาด naaiv ninh mbuo heuc Hobby Lobby nor. Yie mbuo aengx daaih naaiv heuc Michael nor, nor yaac fih hnangv nyei maaic nduov suix maaic ndie lo haaix. Daaih naaiv maaic daaih zanc mbuo mingh gau nor mv maaih nor, hlo gau mv baac gau mv maaih, maiv dongh ninh qiemx zuqc longc nyei wuov. Mbuo maaic deix dorh nzuonx wuov ngaanc wuov, loz-deic-bung bun mienh muoz-doic hnangv. Mv lauh yie mbuo nzuonx aqv. Ninh nzauc bieqc taux naaiv daaih, nyei guaa fun nyei wuov. Naaiv yaac maaih, nyungc yaac maaih fih hnangv nyei. Nyungc yaac maaih nyei, maaih camv gorngv mv baac mv ndongc jaax norm hlo. Norm naaiv yaac maaih mba'ndau-faan baeqc, mba'ndau-faan yangh yangh maaih biangh ziex nyungc nzueic gau. Longc hnyouv biangh yaac maaih, mba'ndau-faan yaac maaih. Mba'ndau-faan, mba'ndau-faan yangh yangh baeqc baeqc, mba'ndau-faan jieqv nyei. Ninh mbuo zoux daaih mv zien lorqc naaiv, zungv jaa ga'naaiv. Baac zoux daaih hnangv nor nzueic. Nyungc yaac maaih longx maaih nzueic ga'lorqc naaiv mv baac longx ganh hnoi ganh norm, norm ganh nyungc deix. Deix dongh ndiangx-nquaah lorz haaix ninh mbuo nyatv cunx cunx daaih ndoh ndiux gaengh. Haaix nyungc yaac maaih oc. Nor baac naaiv suix ni, suix njunc dorn naaiv, suix njunc camv nyei, ziex nyungc camv gau lorqc naaiv. La'kaux yaac maaih, njiuv haaix nyungc yaac maaih. O, naaiv zuqc maaiz norm nyungc gingx saah naaiv, buatc jaaix ga'nie naaiv, baac haih longc buatc naaiv. Jangv deix suix daaih dongh naaiv, naaiv deix la'guaanh wuov, camv gau, se huaav nzengc. Bung yaac camv gau, bung cou deix, bung muonc deix hnangv naaiv. Ninh mbuo suix lo haaix naaiv. Yie huaav guaix buatc jienv yie nyei. Naaiv ga'naaiv camv gau, nzueic gau lorqc mangc gaax. O, nzueic gau. Camv gau deix nyei, dongh Yesu cuotv seix zipv nyei ndiangx ndiux nzoih zanc zungv koi nzoih nzengc mangc gaax. Nzueic gau lorqc mangc gaax, deix ga'naaiv yietc zungv ndiux wuov ndiangx nyei ga'naaiv. Nzueic dingc, yaac nzueic dingc. Mangc gaax naaiv. O, nzueic gau lorqc.